Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi layla ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan terima kasih kepada Guru Ahmad Fadil yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Quran tadi. Semoga Allah memberikan pahala yang berlipat ganda dan kepada kita semuanya. Maka baiklah untuk memasuki acara selanjutnya, yaitu ceramah agama yang berkaitan dengan peristiwa Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang nantinya akan disampaikan yang mulia Al-Mukarram Guru Kiai Haji Ahmad Arbab Bermawi. Kepada beliau waktu dan tempatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Imamil Muttaqin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan
Alhamdulillah wa syukrillah. Rasa syukur kita ke hadratnya Allah Subhanahu wa taala, karena mana kita selalu di dalam nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai tanda kita mengharapkan syafaat dari beliau dan sebagai tanda kita cinta kepada beliau. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Al-Habib Anwis Basim, dan sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama yang sama-sama kita hormati, ketua masyarakat, tokoh masyarakat, dan kepala desa dan aparatnya. Hadirin hadirat jamaah peringatan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita seberataan dengan kita berkat hadir di majelis ini, di acara ini. Mudah-mudahan Allah selalu meningkatkan iman kita, meningkatkan keislaman kita, menambah-nambah kebaikan kepada kita zahir dan batin, dan diberikan oleh Allah kita selalu rezeki yang banyak, yang halal, manfaat dan berkah, dan dipanjangkan oleh Allah kita umur dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan taat, manfaat dan berkat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sekeluargaan sampai anak cucu kita hari kiamat menjadi hambanya yang saleh salehah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, dan dalam keadaan aman atau dihilangkannya, dicabutnya, dibinasakannya daripada segala macam penyakit, bala, musibah, wabah, dan kezaliman. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sesudah memberi kita umur yang panjang, kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, atau memberi syafaat kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan apa-apa yang kita minta, apa-apa yang kita harapkan, apa-apa yang kita hajatkan selalu diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, urusan dunia maupun urusan akhirat. Hadirin hadirat sekalian yang berbahagia, alhamdulillah kita kembali dapat memperingati peringatan Isra Mi'raj di tempat ini. Alhamdulillah kita sudah beberapa kali datang ke tempat ini, tapi mungkin sudah 3 tahunan yang telah lewat lebih lah. Pengelok, hah? Nah, benar 9 tahunan lah. Silaturahim di dalam sesama seagama itu adalah satu ibadah yang besar. Di antara ibadah yang diberikan Allah kepada kita yang nilainya hebat, nilainya besar adalah silaturahim. Arti silaturahim itu mempererat hubungan sesama seagama, mempererat hubungan sekeluargaan. Allah Subhanahu wa taala menghubungkan hubungan silaturahim itu dengan namanya yang bersifat rahim. Jadi kita bersilaturahim dengan saudara seagama, bersilaturahim dengan keluarga, hakikatnya kita terhubung dengan Allah yang bersifat rahim. Nah, kalau ngaran Tuhan rahim, bismillahirrahmanirrahim. Menghubungkan, mempererat tali hubungan silaturahim sesama seagama, sekeluarga, itu mendekatkan diri kepada Allah, bernilai ibadah besar,
Dan hebatnya nilai silaturahim ini, Allah memberi balasan bukan hanya pahala untuk keistimewaan di akhirat, namun diberi keistimewaan di dunia. Di antara keistimewaan silaturahim, Allah akan memberikan umurnya yang berberkah atau umur yang panjang, dan akan diberikan rezeki yang banyak dan berberkah. Maka ini nang kita biasa rajin cita-cita akan umur panjang, rezeki banyak. Mun rezeki banyak, umurnya kada panjang, kada rame juga. Atau misalnya panjang umur tapi parajakian kada, bilang kayak menderita juga. Jadi keduanya nang membahagiakan dunia dan di dunia itu diberi Allah, dan diberikan Allah pulang nilai ibadat nang besar silaturahim itu tadi. Jadi berniat kita bila hendak ke mana-mana tuh silaturahim jangan ditinggal niatnya. Karena walaupun sudah jadi ibadat tapi ketinggalan niat, maka kita kada akan bernilai itu ibadat. Niat ini penting, cuma kadang-kadang niat ini kita banyak nang kada ingatan. Karena iblis dan syaitan paling kada katuju inya melihat manusia atau melihat kita ini nyaman gawiannya tapi nilainya besar. Sebenarnya sebaik aturannya kita ini banyaki bertanam niat. Ya ke kita kayak ini nah, turun nah. Mulai rumah, tulak mulai rumah, banyaki niat. Niat menuntut ilmu, niat silaturahim, niat membesarkan Rasulullah, membesarkan syiar Rasulullah. Kemudian pulang niat untuk menyenangkan kepada orang lain, niat mengambil berkah kepada orang lain. Seberapa banyak niat, sebanyak itulah kita dapat keistimewaan dan keuntungannya. Orang-orang wali, orang-orang saleh, mereka itu setiap ibadat banyak niat di dalam ibadah itu. Berminyak harum aja itulah orang-orang wali banyak niatnya. Berminyak harum pertama karena mengikuti Rasulullah, Nabi berminyak harum. Kedua, untuk menambah nilai ibadat. Ketiga, untuk menyenangkan kepada orang nang diliwati. Keempat, menyenangkan kepada orang nang parak duduk cagarnya atau tak kumpul cagarnya lawan seorang. Kelima, membesarkan ibadah yang akan dikerjakan. Keenam, diantaranya menyebabkan pikiran kita tenang. Ketujuh, menyebabkan orang nang diparaki suka. Banyak lagi niat-niatnya. Semakin banyak niat, semakin banyak nilai ibadah dan pahalanya. Mun kita berminyak haram, kenapa? Supaya bau haram. Nah, tinggal haram itu benar ini Pak. Banyak kebaikan-kebaikan yang semestinya kita banyak keuntungan, tapi karena kurang ilmu kita atau kita lupa, maka nilainya kada jadi nilai ibadah nang hebat. Jadi kita misalnya makan, niat makan apa? Pertama, melaksanakan perintah Allah, kulu wasrabu wala tusrifu. Kedua, untuk memperkuat ibadat. Ketiga, untuk menimbulkan rasa syukur kepada Allah. Mengkanyang kan syukur timung. Keempat, untuk menggembirakan orang lain. Siapa nang gembira? Mun kita di rumah, bini kita gembira memasakan dimakan himong. Mun di wadah orang himong juga. Keempat, mengabulkan hajat orang. Siapa nang bahajat kita beri makan? Mun kita saruan kan orang bahajat supaya kita makan. Nah, niat makan aja saling banyakkan pahalanya.
Tapi kalau kita makan sekedar lapar, makanan kita dapatkan sekadar kanyang. 2-3 jam habis. Pahala kadada, kanyamanannya kada manuntung. Coba jika kita niatakan tadi. Makanya setiap sesuatu yang kita berikan, kita hadiahkan kepada orang yang lebih mengerti agama, maka sesuatu itu lebih besar nilainya daripada kepada orang biasa. Kenapa? Karena niat banyak ibadahnya. Misalnya kita memberi makani orang nang berilmu, orang nang alim, nyata sudah ganal pahala daripada orang biasa. Kita memberi makani orang biasa, ganal pahalanya. Apalagi memberi makani orang nang ahli ibadat. Kenapa? Karena dengan kuatnya tenaganya, inya rajin ibadat. Kemudian dengan kita beri makan, meningkat ibadahnya, menyukuri tadi macam-macam. Nah, semakin banyak kehebatan ibadah orang nang kita perhatikan, semakin banyak nilai keuntungan kita nang memperhatikan. Apalagi mun di rumah seorang juga tah. Jika orang di rumah telah laki orang berilmu, anak berilmu seberataan, berap luar biasa orang nang bininya nang memperhatikannya itu nilai keistimewaannya. Nang laki pulang usahakan, nang diusahakan nih anaknya gawian nang baik-baik karena ada ilmunya, maka nang mengusahakan itu luar biasa keuntungannya. Nah, jadi kita termasuk menyambung tali silaturahim. Tali silaturahim. Karena sebaliknya orang yang berputus silaturahim hakikatnya berputus dari rahmat Allah. Nah, tinggal 3 hari aja kada barawaan gara-gara urusan dunia. Ini kada barawaan nang memang taparak. Menang kada barawaan seorang di sini misalnya keluarga di Martapura itu kan kalau dihitung kan lain alasan. Ini sama-sama ada kebencian, sama-sama ada kada senang, tapi nang di kada senang akan nih urusan dunia. Gara-gara bahwal pahalatan, gara-gara misalnya kada ruus pembagian harta, gara-gara misalnya apalagi tasinggung pandir biasa. Lalu sare kada barawaan, bila hendak terdapat beliung, bila hendak terdapat jauh, bila ada di situ kada sembunyian. Maka itu aja orang itu putus dari rahmatnya Allah. Maka bila lawan Allah terputus rahmat lawan Allah, apa ada kada keuntungannya? Karena diterimanya ibadah kita dengan sebab rahmat Allah. Matinya kita selamat dengan sebab rahmat Allah. Kabulnya doa dengan sebab rahmat Allah. Nyamannya di dalam kubur sebab rahmat Allah. Masuk ke dalam surga dengan sebab rahmat Allah. Ini putus dengan rahmat Allah. Di mana nyamannya? Di antara yang menyebabkan putusnya rahmat, kada bakabaikan di antara sesama seagama, apalagi seagama dan sekeluarga. Nah, jadi jangan ada di kampung kita, di antara keluarga kita nang kada baka cucukan tuh nah. Nang kada baka baikan sampai kada barawaan. Apalagi nang uja urang bahari itu napa jar? Batatak di apa artinya? Batatak tali diwaton jar. Kan supaya jangan ada juga nang tagasut pandir, ikam jangan naik ke rumahku, ikam jangan naik ke rumah kam, aku kada naik ke rumahku jar. Umah aja nang saikong nenek, kayak apa kita ditimbukan haguringan lah. Kasasarikan tuluput pandirnya udah. Aturannya kan, ya, ikam jangan naik ke rumahku lagi, aku kada hendak lagi ke rumah ikam. Aturannya kayak itu, daripada saking tariknya toh. Aku kada naik ke rumahku lagi jar, ikam kada naik ke ikam lagi. Kada nang ditimbukan guringan bertahan. Nah, itu jangan sampai ada. Paling kada senang Allah kalau sudah manusia bercerai-berai. Penyebab bercerai-berai pun itu diatur jangan sampai terjadi adanya. Sampai sembahyang itu kan disuruh kalau kita rata
Rata antara kita dengan yang lain nih, rata. Nabi kada mangkat takbir toh mun kada hakon, mun kada rata bujur, mun kada rapi barisannya. Jadi Nabi bila hendak mangkat takbir manulih dulu ke kanan, nah sauje Nabi. Rapi sudah, hanya ke kiri pula. Jak mun kada rapi Nabi kada mangkat takbir. Sampai Nabi pabilanya kadang-kadang lawan pedang nah izin, katakan sop, bujurakan, rapiakan. Kenapa jadi setegas itu Nabi? Untuk menyuruh rapinya saf dalam sembahyang. Karena kurang rapinya saf, kada rapi barisan saf, mengakibatkan kada rakatnya manusia itu nah ada di kampung situ. Nah, dalam sembahyang jadi berpengaruh. Karena paling kada katuju Allah dan Rasulullah urang nang kada bakabaikan di antara sesama seagama dan sesama sakeluarga. Jadi nang paling katuju pulang di antara ibadat gawian nang paling katuju Allah dan Nabi adalah makin bertambah eratnya hubungan seagama dan sakeluarga. Makanya kita bearuhan rajinan. Rajin kalau bearuhan kalah. Bila ada pengantinan sedikit saja bicara baganalan besarwan, bepengantinan baganalan, bemikratan baganalan, duitnya ada aja atau dananya ada aja, bemaulitan apa? Tujuannya untuk mempererat silaturahim. Langgar setiap kampungan. Kenapa? Supaya di rumah hawang berjamaah nih masing-masing. Tapi kenapa diadakan langgar? Supaya ada waktu terkumpul sakampungan itu supaya makin rapi tuh tali hubungan silaturahim. Kemudian beberapa kampung pulang hanya ada masjid. Nah kawas saban kampungan masjid. Beberapa kampung ada masjid. Untuk apa diadakan masjid dalam beberapa kampung? Memperluas tali silaturahim. Nang tadi untuk sakampungan aja tambah rakat muntak kumpul tiap waktu. Adanya masjid seminggu sekali hari Jumat tak kumpul supaya tambah akrab, tambah rami, tambah dekat sesama agama atau daerah ini tadi. Hanya silaturahim ini memang disuruh benar, diperintah benar, cuma kadang-kadang kita kadang merasa jadi ibadat. Kada merasa penting, maka kadang-kadang kada terperhatikan. Kamu sarwanlah ke situ aja, aku berkirim aja. Kamu sarwan aja rencana itu di situ, ada aja menang kakai di rumah makanannya. Anta tanding makanan, orang nilai silaturahimnya tah. Silaturahim, rahim itu sifat Allah. Kemudian rahim itu satu pohon yang ada di surga. Nah, jadi di surga itu ada ngaran pohon rahim ngarannya. Di surga ada satu pohon yang bernama rahim. Nama Allah ada bernama rahim. Jadi orang yang katuju bersilaturahim menghubungkan dirinya dengan pohon yang di surga. Orang yang berhubungan silaturahim berhubungan kaina mempererat hubungan dengan yang bernama rahim dan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang bersilaturahim itu nyaman masuk surga itu kemudian dekat dengan Allah. Karena ada hubungan tadi dengan surga dan ada hubungan dengan Allah yang bernama rahim. Nah, jadi itulah jaka nonton termasuk amalan atau ibadat keistimewaan silaturahim. Jadi kita nih mau nang urusan nang disaru-saru orang atau misalnya disuruh orang beilang atau beilangan itu jangan ada rasa kulir, jangan ada rasa berat, mun kada ada kesibukan yang lebih penting. Mun kada ada kesibukan yang lebih penting, jangan kulir karena dunianya dapat, akhiratnya dapat. Pina lawas kada bakal betamuan misalnya keluarga nang di manakah di Banjar rajaki pina ada tulak niatnya silaturahim membanyaki rajaki nang sudah ada dan menyebabkan umur bertambah ini ada beberapa macam pahaman ulama. Ada yang mengatakan umur berpanjang dasar minan berpanjang umurnya jika misalnya aturannya 5 tahun bisa 7 tahun gitu.
Ada juga nang memaknai umur nang panjang itu bukan umurnya nang itu panjang, tapi keberkahan umurnya. Ya kan itu umur orang handap aja, tapi kemanfaatan umurnya tuh hebat benar. Anu aja umur, tapi berapa orang jadi baik sebab orang itu. Anu aja umur, tapi berapa orang mulia sebab itu. Nah itu ada juga nama mananya. Jadi selalu dikenang orang karena sebab itu orang. Macam abah guru sakumpul sampai wayah ini tetap dikenang orang. Kubur sidin didatangi orang. Banyaknya hidup kali didatangi orang. Tapi di sidin nang dilihat pada zahirnya meninggal, pada zahirnya, pada kelihatannya meninggal, tapi tetap didatangi orang. Nang hidup bujur kayak orang mati, ada nang mendatanginya. Nah itu makna panjang umur bisa juga. Ada makna panjang umur itu orangnya sisa umurnya tah. Kada banyak kada umurnya, cuma sisanya baik. Sibuk dengan ibadat terus. Nah, maka orang nang sibuk dengan ibadat seperti orang nang panjang umur. Macam nang kayak orang bahuma tah. Kawan nih bahuma 50 burungan. Tapi hasilnya ya sekitar 1.500 balik lah ngonya tah. Di 300 balik 50 burungan kawan 300 balik. Nah, di seorang 20 burungan aja tapi berhasil juga 500 balik. Nah, kan kurang lebih aja tah. Ini dengan waktu nang panjang hasil dengan benda haba pahumaan nang banyak dapat saya ini. Di seorang nang sedikit dapat saya ini. Nang penting hasilnya. Orang ini anom aja tapi hasil ibadatnya nang kaya orang ribuan tahun umur. Ada ini umur tuha nang kaya umur kakanak lagi. Kenapa jadi bernilai kayak itu? Karena umurnya kada berberkah. Nah itu termasuk jalannya untuk mendapatkan keberkahan umur supaya hidup itu bermanfaat dalam kebaikan saja, kita pakai hagan kebaikan saja atau menguntungkan kepada orang lain, maka umurnya selalu dikenang orang dan seakan-akan selalu hidup orang itu dikenang orang, yaitu dengan cara bersilaturahim diantaranya. Mun urang toh menganggap asa kaganangan asa hidup aja nya cangkal lain mah ilangi mun nang matiin ini para salor kata cangkal mah ilangi. Anyar setahun seorang mati anak udah bilang asa kada kaganangan sama sekali bilang kada tapi kaganangan lagi juga kayak apa nya hendak menjijiarahi rajina. Ada ini anak kaganangan taros anak karena inya kaganangan dandaman. Dengan sebab inya dandaman tadi banu bailang ka kubur seorang kena banu ziarah ka kubur seorang. Kenapa jadi anak pan ziarah bana ka kubur? Karena anak inya kaganangan taros dandamannya. Apa sebabnya? Karena umurnya tadi diberi Allah kemuliaan dengan umur nang beberkah, seakan-akan dirasakan nang lain hidup aja padahal sudah mati. Nah itu disebabkan karena silaturahim juga nang ada jangan untuk balasan Tuhan nang itu. Jadi penting silaturahim ini. Pertama nilai ibadahnya besar dan kedua keuntungannya sangat besar. Kedua rajaki pulang banyak bila katujuh bersilaturahim. Bisa rajaki banyak itu dasar memang banyak jumlahnya dan kedua atau banyak manfaatnya. Maka apabila banyak manfaatnya banyak keuntungannya. Inya rajaki itu nang ianya nama untungakan juga. Biar sakawah bisian nasi mun kada dimakan lapar aja juga. Biar 2 piring aja nang dimakan tapi matan dimakan benar kanjeng Nah, makan mana nama untungakan nang dimakan. Mana rajaki nang mauntungakan nang tanek mati. Ini penghasilan 500. Ini penghasilan 1 juta aja sebulan. Ada ini penghasilan 5 juta sebulan. Tapi nang 5 juta ini kada karasaan jadi ibadah kada. Jadi urusan jadi kemanfaatan dunia kada, jadi kemanfaatan akhirat kada berberkah itu ngarannya rejeki. Ada nang saikung ini 1 juta aja rezekinya. Ini dapat duit 1 juta aja, tapi berapa banyak orang nang dapat pembagian ninya
berapa banyak orang nang kawa berbuat baik, dilanggar ada duitnya, di masjid masuk juga duitnya, ada anak yatim diberinya juga, kakanakan diberinya, walau sedikit seorang tapi tetap ngarannya manfaat, nilainya lebih hebat daripada itu. Dihinya rezeki sampai ke akhirat untungnya. Ada ini jangan ke akhirat, di dunia aja kada cukup kan, kalau ada berkat rezeki ngarannya 5 juta sebulan, dapat duit tuh 5 juta sebulan, jadi ibadah kada, jadi keuntungan dunia kada. Sabida motor berhutang lagi, rumah kada kombaiki, bersidakah kada terlihat, dasar kada ada. Kamana duit? Kok kada paham juga? Bilanya gajian pakai sini habis, kok kada berberkat. Ada di orang kada 5 juta, kada 1 juta, 2 juta, tapi alhamdulillah makanan cukup sarumahan. Kemudian pulang bersedekah kawah aja. Dengan dapat jatah rezeki 2 juta di dunia terasa bahagianya, di akhirat pun terasa karena jadi ibadahnya. Itu lebih hebat daripada nang banyak tadi. Apa sebabnya? Silaturahim juga di antara penyebab rezeki nang berberkat itu. Kan kalau banyak keuntungan silaturahim ini, artinya bagus kita amalkan silaturahim. Cuma jangan diisi lawan maksiat. Batal kaina hukum silaturahim mun maksiat isinya. Datang bilang kalau mah keluarga habis sakampungan disambeti. Itu membatalkan silaturahimnya. Silaturahim berpahala tapi dosa nah ini gana lagi takor jakaan orang berhitung tuh. Orang jangan kayak itu. Silaturahim tuh kada perlu lawas, yang penting selamat daripada dosa isinya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, alhamdulillah datang nah kulaku ke janang amber rumah nih. Nah, Pak Habar, ada Bapak dandaman bener aja lon pian. Ay Pak Habar, alhamdulillah sehat aja. Ikan Bang, alhamdulillah sehat aja jangan dihilangin ini. Ay Pak, anu aja lah, bagus aja lah di kampung apa? Alhamdulillah bagus ya. Nah, ayo lah, ulun hendak para misi ya nah. Nah ini ulun ada membawakan anu seadanya aja nah, pisang misalnya. Tapi 2 truk membawakan pisang. Isi silaturahim itu nang bagus lah, isi silaturahim itu pertama dahulu saling hadiah bahadiahan. Nang datang ada dibawakan, nang diilangi ada nang diunjuki. Kedua, isi silaturahim itu saling nasihat menasihati. Ketiga, isi dengan saling doa mendoakan. Nah itu habis tak? Jadi gembira menggembirakan, nasihat menasihati, doa mendoakan. Boleh kaidah. Nah gembira-gembirakan, menggembirakan, nang saikong membawakan misalnya. Apa kata dia yang dibawakan? Nang ampun rumah mengeluarkan apa na ada makanan atau minuman. Nah kemudian pandirannya Pak, pandir nasihat, pandir urang-urang wali, pandir urang-urang soleh sebagai contoh dan sebagai pengundang rahmat. Kemudian doakan, mudahan kita berat, mudahan kita nilajar, anu sabar, mudahan kita nah panjang umur sakaluargaan, baitunya bahagia beratan. Habis boleh kan? Kada perlu lawas, kenapa lawas mencagar nang dosa aja banyak. Sayang tak bakar nang asal nang aturannya saling hibatan didapat. Pahalanya besar, keuntungannya besar, keuntungannya hebat, tak bakar gara-gara menggawi nah itu tadi. Aduh usah nang jauh-jauh nang para-para kerja. Halat 5 buah rumah hilang-hilangan. Nang saikong mengeluarkan makanan sunat kala ada 4 nang disunatkan kita mencapati, ada 4 nang sunat kita mencapati. Pertama, apabila hutang tah sunat, apabila kita tak hutang sunat membayari bersegera. Hutang kawajar nama hutangi berapa sebulan kawalah insyaallah kawajar. Hutang apakah sebulan 15 hari lunasi dah, itu sunnah hukum 15 hari tah
Sunat. Asalnya berapa? Sebulan janji. 15 hari bayar tidak. Itu sunat menyegerakan bayar hutang. Kemudian nang disunatkan menyegerakan nang kedua baila bisi anak bibini. Bisi anak bibini berapa umurnya? 12 tahun udah, apalagi mau lebih. Apabila bisi anak nang sudah umur 12 tahun tapi kelihatannya sudah pina mengerti bana sudah lawan lalakian. Jaka hapi bilang kada kota paisah lagi pada tangannya. Kemudian pulang berjalanan pina rajinan. Nah, sunat menyegerakan untuk dikawinakan. Aku nih cepat. Nampaknya pina HP aja di tangan, ada apa? Ada apa aja. Periksa isi HP-nya. Oh, ada misalnya apa ngarannya nih? WA lalakian atau gambar lalakian. Takut nih, ini siapa nih? Ada apa aja? Kawan bener ya. Bakal ada aturan bibinian bakalan lalakian tuh ada aturan. Aja bebanciran nah. Ada yang bujur-bujur aja siapa ini? Kita maka tujuan ada hati kah? Apa ini? Nanti aku gasak, aku telepon, suruh datang nikah kawin, non nikah ada bapak. Umajinya ada kalau dahulu asa anom benar lagi. Kaina dahulu. Jangan maasiakan macam-macam. Lebih baik kita menyelamatkan dosa daripada urusan yang lain. Apabila kita takut dengan Allah, tagawi dosa takut dengan Allah, maka Allah akan mencari. Kalau kita karena Allah, Allah akan mempermudah semua. Mun ikam indah kawin capat, jangan berhubungan lawan lalakian. Karena apabila dosa ikam ada, ikam tagawi dosa abah mama nina, nang ampun anak neh tak umpat dosanya. Mun ikam indah digasak lagiannya, mun ikam indah kawin dosa lagi berhubungan. Ini HP sarahakan. Itu tegas mestinya. Apalagi mana sudah umur 15, 17, makinnya nang tinggal 12 saja dah. Apabila sudah pikirannya atau hubungannya ada lawan lalakian, itu sudah sunat disegerakan. Apabila inya menggawi dosa, maka karena kita kada ada perhatian tadi, apa nang digawinya kita tak umpat sebagai kuitannya dapat dosa kayak itu. Dua nang disunat disegerakan, pertama bayar hutang, kedua memikirkan anak nang sudah umur 12 bila bisi anak bibini, ketiga sunat menyegerakan orang nang mati untuk dikubur apabila sudah rapi keluarganya atau asbah-asbahnya. Keempat sunat menyegerakan apabila kedatangan tamu untuk mengeluarkan jamuan terhadap tamu. Jangan bela lakon. Ini sindir nang bailang kada sing kaluaran ha. Baik, nang bailang ini jauh datang. Mulai Banjar datang ke Batang Banyu sini nah. Kan kalau jauh kalah keluarga nih. Pandir aja nang diilang ini. Setengah jam kada sing habis pandir aja lah. Kada nang keluarnya nih. Sampai nang bailang nih betakon warung para pelajar di sini. Warung barak kelas ini kada paham pula jauh pang jarang ngaran ngaran di kampung ini kada kaya nang di kota pang jauh sedikit orang pandir pulang leading kayak apa sini masuk lah jangan anu pulang jangan nambah hilang nih leading adalah sini masuk lah. Alhamdulillah jangan mau urusan banyu sini kan ada masalah. Leading kawa pumpa nang jinamu itu kawa juga. Sumur bebanyu aja juga. Nyaman aja anak mandi bata tapas. Gampang benar. Ada paham lagi. Ujar nang bilang aku boleh kalah mengkawana. Majar capatnya boleh hanya 2 jam. Ajak abah malam aku jar tamu mau nangka ini aku mati lawas ke sini. Wah napa jar? Kada ada apa-apa. Astagfirullah ya aku diingatan. Nah. Urang aturannya babaya duduk, urang toh udah berpikir ada ngulah 1 mat. Duduk. Sudah duduk. Pandiri 1 mat. Napa kabar? Alhamdulillah baik. Bapak tadi ke sini sepeda motor. Alhamdulillah. Nah, diilangi terima kasih ben apa? Dang ulah mat. Kadalam apa na ada aja Nabi kalau warakan dulu. Kada
bisi apa-apa banyu putih aja, banyu putih barang. Apa nang ada sunat mengeluarkan apa nang ada. Nah, banyu putih dahulu nang ada, banyu putih keluarkan dulu. Bini kena suruh memasak. Ayo bini, banyak, ayo ke warung kam. Apa nang ada di warung wadai kah, napa kah nukar kasih. Kenapa? Ini hibat. Setiap tamu nang berkunjung ke tempat kita, setiap tamu nang berkunjung datang ke tempat kita diiringi oleh para malaikat. Berapa puluh ribu, berapa tuh jumlahnya malaikat sing banyakan mengiringi. Kalau ada orang atau niatnya bersilaturahim ke tempat kita, maka malaikat datang tempat mengiringi. Nah, mengiringi. Selama tamu itu duduk lawan kita, selama itulah malaikat mendoakan kita supaya kita diampuni tarus lawan Allah, diampuni Tuhan tarus dosa. Dan Allah akan menggantikan jauh beberapa kali lipat apa yang kita keluarkan untuk tamu tadi. Misalnya kita habis 5 juta misalnya mengeluarkan agen tamu nih, karena beimat istilah menyiapkan beberapa puluh bahkan ratusan juta kayaknya akan menghadang kita rezeki. Karena kita bujur-bujur menjalankan sunnahnya Rasulullah dengan cara hormat dengan tamu tadi. Kalau orang-orang wali, orang-orang soleh, anak bini sidin himung bila kedatangan tamu. Kenapa? Jadi himung kedatangan tamu karena di waktu tamu ada di situ bawa makan nang tenyaman. Mun kada ada tamu, kada hendak, seadanya aja makan. Kada mau memanjakan nafsu dalam urusan makanan. Orang-orang soleh, orang-orang wali, seadanya aja makan. Kalau ada tamu, karena menghormati tamu tadi. Makanya orang-orang soleh kadang-kadang anak-anak sidin halus-halus itu bila kedatangan tamu kehimungan benar. Kenapa? Cager makan nyaman. Karena menang biasa ada. Nah, jadi itu dikunci dahulu rumah. Bila ada tamu kunci, orang ada di antaranya dia ada di Dehadramut, ada daerahnya nang itu. Jadi kita kada kawa beilang tuh hendak apa? Beilang tuh hendak mencagar begagasakan no kawa. Jadi kita datang ke rumah orang, ada daerahnya daerah mana tuh di Hadramut tuh ada. Bila kita nih datang surungi orang banyu tuh dulu secukupnya dulu pananjal parot nih. Imba dulu sudah masuk kita dikunci orang lawang rumah orang tuh. Simpan di orang kuncinya. Nah, kita masuk kunci langsung kita diterima orang masuk orang duduk kita lalu dikunci orang rumah orang tuh buat orang kuncinya ke dalam kantung orang. Ayo kita hendak boleh. Nah, surungi orang kena minuman. Nah, imbas sudah disurungi orang minuman, wadai, surungi orang bantal. Istirahat orang dulu. Nah, tuan rumah mah apa? Tuan rumah mencari makanan. Bemasak kah? Apa? Nah, sudah kanyang tamu, hanyar. Kunci tadi dikembalikan orang ke tempat. Boleh ngarannya kita bulik sudah. Ada nang kayak itu. Karena sesuap memberi makani orang nang dalam keadaan lapar lebih baik apa seperti kita beribadah 70 tahun ibadah sunat. Nah, kalau hibatnya sesuap memberi makani orang nang lapar lebih apa seperti kita beribadah 70 tahun ibadah nang sunat. Kenapa? Karena orang nang lapar diberi makani akan menyebabkan orang itu kuat beribadat. Mun inya lapar kada kuat beribadat, makanya nilainya besar dalam urusan ibadah itu. Ini yang penting kita pertemuan nang kakak ini supaya ada nang kawa digawi tamu tadi silaturahim tadi. Nah, ini sama. Jadi kita berkumpul-kumpul kayak ini kada sekadar rame-rame. Kada sekadar dapat pahala di waktu ini. Nah, kayak ini kita dapat berkumpul, kita dapat pahala. Apalagi dorongan karena kecintaan kepada Rasulullah, karena menggembirakan apa yang digembirakan Rasulullah. Berpahala kita datang. Cuma jangan sekadar kita dapat pahala sekali ini aja. Kayak apa kita supaya dapat pahala terus-terusan? Makanya harus ada yang kita dapatkan untuk jadi pengamalan dalam kehidupan. Supaya ada manfaatnya. Berapa tahun dah pina rajinan nih bersilaturahim. Lawan keluarga, lawan jiran. Ada bang jirta talu tahun. Imbah udah bakas mendengar di anu samalam tah. Nah kalau ada kenangannya. Berapa tahun bina hendak makan beniat bener kayak ini. Ada pang talu tahun bakas mendengar anu. Jadi ada manfaat. Jadi bakas nang makan tuh kada sing niatan untuk ibadah beniat ibadat.
Guring pulang berapa tahun kada tahu arti niat untuk menyegarkan, untuk mendapat kesehatan dari Allah, untuk memperkuat ibadah kepada Allah. Lalu kada nilai ibadat, supaya jadi nilai ibadat buati niatnya itu. Guring itu berniat. Guring itu berdatang guringnya kalau. Cuma penting niatnya. Jadi guring itu hasilnya Tuhan memberi kena sehat badannya, nyaman pikirannya, kemudian nilai ibadahnya pun besar. Andai kata mati salajur dalam keadaan guring, maka mati dalam keadaan ibadat. Maka banyak saja kalau raja salajur kasing bangunan lagi. Bayi digarak subuh lah nabi ini kada bagarak lagi, mati salajur. Nah makanya niatkan sebelum guring itu, aku hendak guring supaya isuk subuh supaya aku sehat beribadat, supaya aku diberi Allah kesehatan, nyaman aku banyak ibadat, nyaman aku cangkal beribadat, nyaman aku cangkal bercari harta, kuat bercari duit untuk berikan nafkah anak biniku yang diwajibkan oleh Allah. Guringnya nilai ibadat. Sakalian mati salajur, mati dalam keadaan ibadat. Karena mati ini kada menantu pang di mana-mana. Ada tahu di mana-mana bila sampai ajal mati. Makanya persiapkan kematian itu dengan nang baik. Di antaranya setiap apa yang kita kerjakan jangan kadada, jangan kosong daripada niat nang di situ ada niat ibadahnya. Rahatan makan mati rinyak misalnya, makannya untuk apa? Makannya untuk meningkatkan ibadat, supaya diberi Allah kesehatan, supaya diberi Allah Ta'ala kuat, nyaman beribadah, rajin cangkal, maka makannya jadi nilai ibadat. Keluar rumah tadi misalnya, tujuannya apa keluar rumah? Silaturahim. Tujuannya menuntut ilmu, tujuannya menyenangkan orang, tujuannya apalagi tadi mengambil berkah lawan orang. Banyaknya niat-niat yang baik. Andai kata mati di jalan, mati dalam keadaan ibadat. Hendak mandi pulang kai tujuan, hendak buang bahira bakame kai tujuan. Aku bahira bakame ini supaya kada nyaman pikiranku sembahyang, kada terganggu pikiran sembahyang, kada terganggu beribadat, supaya penyakit keluaran, nyaman beribadahnya cangkal, nyaman beribadah nang banyak. Mandi kai tujuan. Hendak mandi, jadi mati di kamar di WC, mati dalam keadaan ibadat karena tujuan untuk ibadat. Mandi pulang, ini maka banyak nih mati nang di kamar mandi di WC. Nah, apa mandi apa? Supaya sehat, supaya sigar diberi Allah Ta'ala, nyaman aku beribadat, nyaman aku untuk mengabdi kepada Allah. Mati di kamar mandi, mati dalam keadaan ibadat. Kemudian pulang berusaha turun mulai rumah, manurihkah, bakabun kan apakah? Baniat, aku turun dari rumah ini tujuannya untuk melaksanakan perintah Allah, mencari rezeki, mencari rezeki dari Allah, untuk melaksanakan kewajibanku yang diperintahkan Allah, untuk nafkah anak biniku. Mati di pahumaan, mati di kabun, mati di panurihan, mati di tempat usaha, mati dalam keadaan ibadat. Nah, kalau samuan yang penting mati dalam ibadat. Orang nang mati husnul khatimah adalah orang nang mati ingat kepada Allah. Orang mati ingat Allah ialah mati dalam ibadat. Karena kematian kita ini pasti kita rasakan. Kita hidup pasti akan mati. Dan kematian kita kada tahu di mana-mana dan kada tahu wayah apa. Oleh karena itu jangan ada kosong waktu itu dengan niat-niat ibadah dan kelakuan-kelakuan yang jadi ibadat, supaya kita berhasil menjadi orang yang mati dalam keadaan ibadat. Itu makanya ada kalau dalam doa rajin Abah Guru Sakumpul melajari, Allahumma tawaffana fi ibadatik wa jihadan fi sabilik. Ya Allah, matikan ulun dalam keadaan taat kepada Engkau, beribadah kepada Engkau, dan dalam berjuang mencari ridha dan rahmat Engkau. Selamat namun kaitu matinya. Mudahannya kita nang kaitu. Nah, kita memperingati Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah satu pekerjaan. Ini adalah satu gawian. Nang mana gawian ini termasuk gawian nang mulia. Karena Isra Mi'raj ini adalah perjalanan Nabi kita yang dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke langit pertama sampai ke 7, sampai ke Mustawa, sampai bertemu dengan Allah, adalah perjalanan yang tidak diberikan kepada para nabi rasulnya yang lain.
Perjalanan adalah perjalanan nang Allah menunjukkan kemuliaan, kecintaan, kehebatan yang diberikan Allah kepada Rasulullah. Perjalanan Rasulullah yang menggambarkan beliau adalah makhluk yang paling dicintai dan diutamakan oleh Allah. Perjalanan yang sangat menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita cinta kepada Nabi, kita mengaku cinta kepada Rasulullah, tapi aturannya orang cinta itu bergembira dengan kegembiraan yang dicintai, bersedih dengan kesedihan yang dicintai. Itu kalau munang dicintai nih gembira, nah kita nang bepadah cinta ini kahimungan apa kesedihan, berarti kita kada bujur bisa hasut dengki. Atau misalnya nang kita cinta itu sedih, maka kita kakalangkang tertawa kegembiraan. Nah, itu kada bujur caranya. Orang cinta itu menggiring kepada nang dicintai. Nang dicintai itu gembira, nang mencintai pun bergembira. Nang dicintai itu sedih, nang mencintai ini pun sedih. Nah, Isra Mi'raj ini adalah satu peristiwa yang sangat menggembirakan Rasulullah. Oleh karena itu kita membuktikan kegembiraan atas kegembiraan Rasulullah, yaitu dengan mengadakan acara-acara nangka ini. Lagi acaranya bagus, nangka ini panggung banyak orangnya, taras bakasidahan tadi menunjukkan kegembiraan. Karena kegembiraan nang kayak orang nang kita rajin telah kayak orang berpengantinan tah. Makin banyak nang sarwan makin himong, kalau nang sarwan nang mana? Nang ba'ruhan. Makin himong nang jadi pengantin. Kenapa? Jadi gembira karena melihat makin banyak nang umpat bergembira dengan kegembiraan seorang. Ulang tahun, wah ini rame orang berulang tahunan. Lihat bila orang tahun adalah seorang anak ulang tahunan itu. Makin banyak besarwan, makin banyak nang datang, makin gembira nang ulang tahun. Artinya apa ya? Karena nang ulang tahun itu di apa ngarannya gembira dengan kelahirannya itu, nang lain banyak gembira dengan kelahirannya itu. Himongnya. Berarti banyak nang cocok artinya tah. Banyak nang katujuh. Nah, kayak itulah kita bergembira dengan kegembiraan Rasulullah, apalagi peristiwa yang sangat mulia dan agung ini, Isra Mi'raj ini. Rasulullah itu siapa? Rasulullah itu sebesar-besar syiarnya Allah. Karena beliau makhluk yang paling istimewa. Karena beliau makhluk yang paling mulia. Karena beliau makhluk penyebab Allah menciptakan alam semesta ini. Makanya beliau sebesar-besar syiar Allah adalah Rasulullah SAW. Orang yang membesarkan syiar Allah, orang yang mengagungkan syiar Allah, maka Allah akan memberikan kemuliaan kepada orang itu, yaitu takwa di dalam batin. Wa may yu'azzimu sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa membesarkan syiar Allah, maka akan diberikan ketakwaan di dalam batin. Atau maka ada tanda ketakwaan di dalam batin. Sama aja, tanda ada takwa itu karena diberi Allah Jalla. Maka batin ini nang perlu dibagusakan. Hati nih. Karena dengan baiknya hati, dengan bagusnya hati, kelakuannya jadi baik. Beribadah tuh mun hati kada baik, jin tatap kada baik pokoknya. Sembahyang, tapi dalam sembahyangnya riya. Bersedekah, tapi dalam sembahyangnya dengan sedekahnya takabur, merasa hebat pada orang lain. Selama batinnya kada bersih, kada takwa. Arti takwa itu kan melaksanakan perintah, menjauhi larangan. Ini batinnya kada takwa. Batin nang takwa, hati nang takwa, selalu ingat kepada Allah. Itu batin nang takwa. Batin nang maksiat, saraba saurang nang rasa istimewa, rasa hebat dan rasa ada. Itu hati nang maksiat. Kebersihan batin diberikan Allah diantaranya dengan sebab takwa tadi batinnya. Kenapa jadi takwa batin? Adalah kebiasaan membesarkan syiar Allah. Syiar Allah itu pertama Rasulullah, kedua para nabi dan rasul,
Ketiga, para alim ulama, para orang-orang soleh. Keempat, tempat-tempat yang dicintai oleh Allah. Bukannya langgar masjid aja syiar Allah. Syiar Allah itu orang-orang yang menggerakkan, orang-orang yang menyebabkan orang lain itu terarah kepada Allah. Itu syiar Allah. Syiar Allah itu ya kaki berto untuk pendurung orang kasih to. Kayak kita nih misalnya bapangantinan. Bapangantinan itu rajin biasa kalau diandekin apa bendera-bendera janur kuning ya kalau bendera-bendera, kemudian lagi karena ada hiburan. Itu semua tuh syiar, bukan syiar Allah, itulah syiar pengantinan itu. Kenapa? Dengan adanya nang bendera-bendera janur tadi, ada hiburan, itu mendorong orang untuk datang ke pengantin itu. Maka itu artinya syiar itu. Kayak itu juga arti syiar Allah. Arti syiar Allah itu sesuatu yang menyebabkan orang tertarik dekat kepada Allah. Di masjid kenapa? Agar beribadah lawan Tuhan. Langgar kenapa? Beribadah lawan Allah. Pasantren kenapa? Supaya mengerti dan taat kepada Allah. Nah, ulama Bang, para nabi Bang, mereka lah yang menyebabkan membawa itu semua. Makanya syiar Allah adalah sesuatu nama dari. Siarakan jar. Biasa kita tak? Siarakan Bang, ya acara siarakan. Untuk apa siarakan? Apa siarakan tuh? Arti siarakan tuh kisahkan kah? Padahkan kah? Itu lah. Untuk apa tujuannya? Supaya orang tertarik kepada nang disiarakan ini. Anak acara siarakan jar. Supaya apa siarakan? Supaya orang terikuti, tak umpati, tertarik kepada nang tujuan asal apa nang diadakan itu. Syiar Allah sesuatu nang menarik kepada Allah. Itu syiar Allah. Nah, siapa yang paling hebat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi membesarkan syiar Allah, mengagungkan syiar Allah akan menyebabkan bertambah menjadi hati nang baik, nang bagus. Siapa syiar Allah? Yaitu Rasulullah. Kita nih membesarkan syiar Allah, membesarkan Rasulullah, menggembirakan kegembiraan Rasulullah. Karena bulan Maulid pulang menggembirakan kelahiran Rasulullah. Jakanya kada mengagungakan, jakanya membesarkan, maulah memperhatian kayak itu lah. Bukti membesarkan perhatian. Lahir sidin diadakan acara. Hari nang paling gembira sidin diadakan acara. Berarti memperhatikan benar lawan Nabi. Mengistimewakan benar lawan Nabi. Kemudian dengan sunnah-sunnah Nabi pulang. Dengan suruhan-suruhan Nabi pulang. Dengan keluarga-keluarga Nabi pulang. Semua itu untuk menambah bukti kita membesarkan Rasulullah SAW. Sedangkan Rasulullah adalah syiar terbesar bagi Allah. Nah, makanya banyak salawat ya. Banyak mengikuti sunnah-sunnah Nabi. Untuk apa? Untuk hati nang takwa. Hati nang takwa menyebabkan sempurna ibadah zahir dan batin, menyebabkan hati kita selamat dan diri kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu tambahannya pulang, biasakanlah membesarkan syiar Allah itu sebagaimana Rasulullah SAW perjalanan Isra Mi'raj. Ada hubungannya. Nabi kita lihat di mana tempat nang bakal mulia dianggap mulia, di situ sehingga sembahyang, menghargai, memuliakan, mengambil berkah. Nang walaupun Rasulullah sudah nang bukuan berkah itu Rasulullah. Kemudian kemana orang-orang yang hebat? Langit pertama, kedua sampai ketujuh. Di situ ada para nabi, para orang dicintai Allah, dihormati, didatangi, disinggahi. Nah, ini pembuktian, pencontohan dengan penghargaan kepada syiar Allah. Kenapa jadi kayak ini jalannya untuk dihargai, memuliakan syiar Allah ini? Karena tujuannya untuk ke Allah lah. Nabi Isra Mi'raj untuk ke Allah. Kita pun hidup ini tujuannya untuk ridha Allah, rahmat Allah, kedekatan kepada Allah. Semua yang kita kehendaki itu iringi jejak langkah Rasulullah dalam ibadat, dalam ilmu, dalam kebaikan, dan dalam membesarkan syiar-syiar Allah tadi. Termasuk ulama-ulama, tempat-tempat yang baik, tempat-tempat yang soleh, tempat istimewa. Itu semua jalan untuk membesarkan syiarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Nah, jadi silaturahim tadilah, jauhi permusuhan, hidupkan silaturahim tadi.
Kemudian biasakan kita memuliakan, menghormati sesuatu yang dimuliakan Allah, maupun manusia maupun benda. Itu semua untuk menyebabkan hati kita jadi baik. Bila hati baik, nyaman kita dapat kebaikan dari Allah, dan hati kita nang baik pulang nyaman diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada saat ini dinilai Allah menjadi nilai ibadah, dan dinilai Allah menjadi jalan untuk dekat kepadanya, dekat kepada kekasihnya Nabi kita Rasul Nabi kita Muhammad SAW. Dan mudah-mudahan apa yang ditakdirkan Allah pada saat ini kepada kita menjadi penyebab kita diampuni Allah dosa, menjadi penyebab kita didekatkan Allah dengannya, dan diberikan Allah yaitu kemuliaan, bisa selalu ingat kepada Allah, bisa bermimpi dan berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa hubungan erat kecintaan kita kepada Allah, Rasul, dan para nabinya dan para wali-walinya dan seluruh makhluk yang dicintainya. Itulah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Apabila ada kesalahan kekhilafan, mohon ampun dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma kama mananta alaina bil iman fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil islam fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha. Ilahana tub alaina taubatan nasuha, ilahana tub alaina taubatan nasuha, wa hawwil ahwalana wal muslimina ahsani hal. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa balagha wa taqabbal thumma qara'na ma 'amilna minal khairat wabdika wa judika wa karamika wa ihsanika bi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamila wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nudil hadri sayyidina rasulillah wa sahbihi syafaat al-'udma indallah sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam anbiya al-mursalin wa alihi wa sahbihi qarabah at-tabi'in wa tabi'it tabi'in min awliya wa syuhudul ulama wa syuhada wa salihin. Susan ila muhajir Allah Muhammad bin Isa sebagai muqaddam Muhammad bin Ali bin Ali wal Habib Ali Amal Faqih wal Habib Abdul Rahman As-Segaf Abu Bakar As-Segran wal Habib Abdullah Adrus Al-Akbar wal Habib Abu Bakar bin Abdullah Adrus Al-Adin wal Habib Al-Mukhtar wal Habib Bakar bin Salim Sahibul Inad wal Habib Umar bin Abdul Rahman Atas bin Ratib Sya'ani Waras wal Habib Abdul Rahman Jufri wal Habib Abdullah bin Al-Haddad wal Habib Ali bin Muhammad Husain Habsi wa Ali Jari wa Sumin Rijal sun ahli darak wal Habib Abdullah bin wal Habib Abi Abdullah Muhammad Husain bin Jazuli Husain Muhammad Al-Busiri Husain Muhammad Al-Azab Al-Dimyati ma ila Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Jilani wa tul ahli Sayyid Abi Yatir Al-Bastami wa tul ulum Muhammad bin Muhammad Al-Azab Al-Ghazali wa Sayyid Ahmad Al-Rifai dan Abdul Badawi wa Sayyid Ibrahim Al-Dasuqi Sayyid Ibrahim Al-Khalwati wa Sayyid Umar Al-Khalwati Sayyid Muhammad Al-Khalwati Sayyid Maulana Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadir Al-Saman Al-Madani wal Habib Singapura wal Habib Husain Maulana Batang Jakarta wal Habib Ahmad Maulana Ampil wal Habib Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari wa Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kalampayan Syekh Kashful Arabi Ismail Al-Banjari Syekh Zain bin Abdul Samad wa Syekh Muhammad Amin Qutbi wa Syekh Muhammad Syarwan Abdan Bangun Syekh Muhammad Syarwan Sya'rani Arif Syekh Muhammad Saman Mulia Saman bin Abdul Jalil summa ila ruhi Syekhina khususan ila ruhi Syekhina wa mursyidina Muhammad Zain bin Abdul Ghani Al-Banjari Syekh Muhammad Aini bin Haji Ali summa ila ruhi jami'a Syekhina wa muallimina wa walidina wa ummahati wa sahari wa jawzati wa auladin wa dzurriyyati ila yaumil qiyamah summa ila ruhi walidina wa ummahatina wa qarabatina wa liman haqqana alaina wa jami'ina wal minat wal muslimin muslimat summa ila ruhi man la dhakira wa la dhakira lahum awsilillahu ma thawaba dzalika minna ilaihim Allahumma ij'alhu bida'an lahu minan nar wa fikakan lahu minan nar wa itqan lahu minan nar wa sitran lahu minan nar Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'abanhum Allahumma anzil rahmatal maghfirata wa syafaat wa ni'mal barakah ala jami' ahli al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa la tuhin Allahumma fi ghaflah wa la ta'khudha ala ghirrah waj'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina min ad-dunya qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ahina bil iman wa amitna mal iman wa syurna bi zumrati ahli iman bi rahmatika ya rahim ya rahman rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirati hasanah wa qina adzabannar taqabbal minna innaka samiul alim wa tub 'alaina kitabur rahim ya maulana ya mujib ya hadana kita tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina ya Allah taqdi hajatina ya rahman taqdi hajatina halil muhaddirin muslim qarib wa sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Maka dengan berakhirnya doa tadi berakhirlah acara-acara yang berlangsung pada hari ini. Ulun bersama pembawa acara